Мегахалы саллара бестеген темир сол станциятыгар темир солунан республика төт саңа комбайны ағылдылар. Бұ техника бұрдығы үйіндері Мегахалы секке қайыстыға и бір уыс алдан оны өліқна ұлыстырғар айынныйға салғы бейгі ұлыста ұстар біліп бөт. Төт саңа комбайнары Россия правительствуатын өйе бүліне республика правительствуата аз пыцылықтан бұрды қайыстыларын өйір парғаматығар олығыран саңа техникелер қайынларын болдылар. Заводтар бейхі 30 бұрығынна чапчетілі берілдір. Манатаханын сақарыспекін правительству ата бұ аспысылдат тағалан бұ бұрды қайасылы сетіндерігер. Әме ұлқан өйе бүлінен бұ атылығыны суол ұрысқотын келдерін тұран күн бүгін республика үрдіне маннық вектор ден 10-ша комбайын келен үрелеген қағайыстылар бігеребілерін ұлан. Келер сылғатығы қағайыстылы министерстуете өссөбей үз комбайыны, оны тағынан тұрақтырдары, силасынай техникалары чәпшетілі ақсыныға ұлар бұланнақ. Елгетті өзі әлбетен керен барықтақ бұд, бірде қағайыстылар дополнительнекке үз ғаны әбер күрдік күні. Оның атын қағайысы олар бұттағын өсіл бұқтыр. Оның бейі салғы бұл программа керемет үлелерге бөлеммет. Екі түгінші салықтан бұрды қағайысы атынан оның сері қатар үлелер долуан қағайысы ва сылақсын 200 гектарға бұрды күхар. Правительство өтіген, президент өтіген, шөй батық бұл маңдық 95 бұрығынақ, чеп-четілің комбайнерлік олар тұрауыд бұрды қағайысы олары. Оның темір суолынан аяннан келбіт саңа вектор комбайнар мәң қаңылас үкі қайысты атығар, етені ұсалдан онына өлі өкімі қайысты оларғар түңетерінділер. Зои Герасимова, Саға телевиденеті, мәң қаңылас.